Kagak ada duit apa, Bang? Kurangin kondangan ini kita 3 juta sama saudara. Iya. Iya doang lu. Bocah no, bayaran sekolahnya nunggak sampai 10 bulan. Iya. Suara lu doang yang ada. Muka lu aja lu kagak tongolin. Gimana sih lu? Segan gua liat muka lu, Bang. Kayak sempak demek. Udah gua jalan. Cerewet masih lu ah. Aduh, kemana nih gue ya? Udah urusan lagi banyak banget lagi. Kondangan sama saudara kena 3 juta lagi. Belum urusan bocah sekolah. Aduh, susah ngatanya dah. Apa gue jual motor ini aja kali ya? Oh Jan, gimana lo? Di showroom? Gue mau jual motor gue nih. Oke. Ya, sip. Set. Si Jono mah kan orang showroom ya. Pasti tawarannya murah, dia mah kan nyari untung. Yaudah dah, gimana aja nanti dah. Lu Lai, mau kemana lu Lai? Ini Bang Roy, saya mau jual motor ini. Saya lagi banyak urusan banget Bang Roy, bocah sekolah, kondangan kena 3 juta lagi sama saudara. Tapi saya bingung saya mau jual sama siapa ya? Buset Lai, susah amat hidup lu. Baru urusan segitu aja udah menjual motor lu. Berapa duit emang Lai motor lu ini? Yang kayak keranjang ikan harganya. Buset Bang Roy, remeneng ngina banget saya, mentang-mentang saya lagi susah. Saya lagi bener lagi ada perluan Bang Roy. Emang lu mau jual berapa duit? Gua tolongin dah. Goceng Bang Roy, gak mahal kita mah. Lagi ada perlu bayi nih Bang Roy, saya mah. Goceng beneran? Iya. Ya udah nih gua bayar. Buset, goceng beneran. 5 juta Bang Roy. Lagi mana sih? Tadi bilang goceng. Ya udah sini. Sebetulnya Bang Roy punya duit kagak sih? Masa motor saya ditawar goceng? Saya mah lagi serius ini ngomong Bang Roy. Bisa culai. Lu ngeremehin gua Lai. Udah dah gua bayar 4,5. Jual nggak lu? Udah 47 dah Bang Roy, biar jadi saya mah. Terus terang aja nggak pakai lama-lama. Enggak Lai, kalau 47 mah. Kalau 4,5 gua bayar nih sekarang. Nih gua langsung gua DP-in. Ya udah deh 4,5 mah. Sini duitnya sini. Ya udah nih, gua DP-in dulu gua pe. Nah, kurangnya gua ambil di rumah. Ya. Ya udah sini. Nih. Jangan lama-lama Bang Roy. Ya lu tunggu di sini. Lama amat sih ini orang ngambil duit segitu doang ya. Ya dah. Mesti telepon Sulai dulu nih. Kalau di sono kayaknya gue bayar males nih. Ingin gue bayar di sini aja. Halo, iya Bang Roy. Halo, Lai. Lu kemari aja deh, Lai. Gue tunggu nih di bawah nangka. Kita transaksi di sini aja ya. Oke? Ya, oke, gue tunggu di sini. Ya, seksi itu Bang Roy. Ya, tunggu ya. Yuk. Gimana sih Bang Roy mau bayar motor pakai pindah-pindahan segala? Kan gua ke ATM dulu, Culai. Kan gua ambil ke ATM juga kan antri. Lu tahu kan duit gua banyak. Ini dah duitnya. Ya udah nih, 4 juta lagi nih sisanya. Tuh terserah lu mau hitung lagi apa enggak. Ya udah Bang Roy, saya percaya. Ini motornya Bang Roy. Ah, coba kali. Kan tinggal ngecek. Halo Bang Roy. Halo, Wi. Gua denger lu mau nyari motor metik. Gua dapet nih, bagus nih barangnya, Wi. Bener Bang Roy. Iya. Mintanya 7,5, Wi. Berani nggak lo? Jangan 7,5 dah Bang Roy. 6 juta aja. Hah? Berapa? 6 juta. Iya Bang Roy, saya berani segitu. Lu beraninya 6 juta? Iya Bang Roy, udah amat sih. Ya oke dah, kita ketemu dulu dah, Wi. Oke? Oke Bang Roy. Bang Roy, kagak jadi saya jual dah motor saya. Nggak jadi saya jual dah. Ini saya pulang lagi duit Bang Roy. Lah, bagaimana sih, Lai? Tadi lu udah deal 4,5 jual sama gua. Lah sekarang lu mau pulangin lagi, bagaimana ceritanya sih, Lai? Ya udah Bang Roy, saya tambahin gope dah. Bagian dah, saya mah rugi-rugi dah. Oh, jadi lu mau pulangin di gua. Tadi kan gua belinya 4,5 juta. Lu tambahin gope jadi 5 juta ya? Iya Bang Roy, saya pikir-pikir, saya kesian juga mau motor ini. Soalnya udah banyak banget jasanya nih motor, nulungin saya banget ini motor. Ini duit Bang Roy yang 4 juta. Pegang nih. Terus berarti 1 juta lagi loh. Iya, ini saya tambahin lagi Bang Roy nih. Ini 1 juta lagi nih ya. Iya. Jadi ya deal nih ya. Deal. Oke. Oke Bang Roy. Ya. Ya maaf Bang Roy ya. Ya udah nggak apa-apa nih, bawa motor lu. Oke, Lai. Terima kasih ya. Gue seneng bisnis sama lu, Lai. Iya Bang Roy, nggak apa-apa. Sama-sama. Oke, Lai. Nih. Kang bakul, lu buaya mau dikadalin tauan, gue juga biang buaya. Lah motor beli sama gue 4,5 mau dijual 6 juta. Ya mendingan gue sendiri yang jual dapat keuntungan gede. Hah, alah dasar Kang bakul. Saya Kawi, lagi ngapain lu? Lagi ngeliat nih solokan Bang Roy. Emang apa, Wi? Solokan lu liatin? Ada mampet Bang Roy, lagi kemarin banjir. Naik lu, gua ada bisnis sama lu. Yuk, ikut gua. Ini, Wi. Gua ada bisnis, Wi. Ya, lu gua kasih 30%. Pokoknya lu ikut aja aturan gua. Ya, gua udah ngapain Bang Roy? Begini, Wi, gua kan beli motor si Culai 4,5 juta. Ntar motor gua jual sama lu, lu tawar 6 juta ya, Wi. Cuman begitu doang Bang Roy. Iya, Wi, tenang aja dulu, ntar gua bagi lu. Oke? Oke Bang Roy, sip. Ya udah, yuk ikut gua. Gue nyari si Kawi di mana ya? Set, si Kawi itu. Wih, lu mau bayarin motor ya? Kagak Lai. Jangan goro lu. Tadi kan lu nawar motor Bang Roy 6 juta. Kagak Lai. Lah, ntar yang bayar motor gua siapa dong? Au. Iya, ini mah bukan dapet duit. Malah pan gua rugi 500.000. Aduh, lumayan 200.000.